ngasisu channel asigi maikaidigi Manipuri Horror Story Hakchang Polang puduna laksari wari asi hingliba natragana sikraba kanamataga mari lainajadi ayibagi wakhalna sagasaduna izaba wari makhangni wari asida yauriba lona madi makhal makha kya asi fiction ngaktan haizari wari asibu tabirakpa Wakim Phundrei tomthin phamung adura ningaidana tumli tomthin gi loina pi raina sakhum adura sak thongli raina gi makuta pairiba khabai du leibak makhara takhirami raina na khabai du khunabani haina tawringai upu marum adudagi anga ama kapagi khunjal matarai raina mabukning da khanjari karino anga ama kapagi khunjal matari bisina aibu amuta yengusirane raina na ngahak khalaba matung upu leiba karom du da sanglai raina koi lei dun yengli adubu kanamata leibu ude upu adugi thong adu amuksu kre tarai raina khangpre khangi upu mathakta thamliba post sindusu makhada loina tarai tanja du laklamba mai dusu putlangna muthokre raina ningsa thabet honduna tamo hairaga tomthin gi manaktamna sensilai tomthin tumlambadagi fuk hawatun hairai kaidorage nangbo rainana tamo ai hamna kijaye tomthina angaubi karigi kidino mai mulaga bo ki bahuna deko sida ngak phamu aruga sakto mai laga kona thongo tomthina waido hairi somna tawriba matawduda rainadi kibana asuma sum hinjilai matai mana wari sanaringi tala aduda yamna kanma mongda ha haina nokpigi khonjal mustarai kiramdaba tomthindu kibana loire aina kiragadi rainasu amu hena kiragani khanna haidoktre rainadi phamung aduda phaijup ama kupsiladuna leikre phamung adugi kangkhaduda swat tawrai tumlamba raina adu amuka phu hawalai tomthinna rainabu mathanungda sena kunsinbiri mai adu sulakle mai adu lakpada anidu sor sang holi tomthina maisu laabanina nang sak thongluro pungsu tara kadoire aisu mai mit kakse amta taruge tomthin wahai du hairam laga bathroom adom na sangai raina sa adu thongli kon thampham adudagi makhit adu lauri makhit adu khet ke hain tawbani aduda yadre raina na nakanda laidiba siar aduda ngyak phamge aduna phamtharakpada raina gi makhongda mi amana thenglakpugumna raina gi makhongda thenglei raina adu siar adudagi on tharai bathroom da lairamba tomthindu sakhum adomna yam kana sensilai raina da sum hairei ngasi sibu karinum ino imungsi kainoma itaw tawida yamna singnai raina mapuroiba tomthina hairakpa wahaiduda hena kijai raina na tamo aisu khalamini hauju ena siara phamge na tawbane aigi khongsida mina thenglakpagumna thenglai adudagi ai khangdana siadigi on thara isini tomthinchu khangi kariguma amadi laire heba adubu miroliba magi nupi edu kihanbadi yadabanina asumna hairei hera nangsu wakhan oiramgani yarise kaisu khaluranu sakse ai thongbirage nang siar sida phamuko rainana hoi raina siar aduda phamli tomthin sak adu thongli sak adu thongba loiraduna cheng sukhibagi chenghi mahidu thongna odomda haidokli thongna odudagi nupi amana noklaga lairambaduda hesh karinu side masibu oiramgani bu nupi kaido masamsina kayada sangnino rainana tamo kaidorage nathana murum solidubo tomthina ha kaisu natida sum yare sak loire ai sak thiraklage sanaba tawrasi sak adu thiri sak adu makhui ani saminarami sak saba loiraduna ani du karomda amuk pulap himinari tumthin gi mon maya du da leiriba mobile adu lauraga pung yengli pung adu su taragani thoi tari tumthin su pung adu yenga tumdakre somda rainadi tumbadu yadre asum tawna raina adu tumdana nongankhi ayuki matamni raina iruja thokladuna lai khurumnaba laibakta malem lai sanamduna makokta phi matik ama kupsilaga lai khurumlami lai khurumba loiraduna imunglomda sanglakle
Lai khurumba seetluba fidu hongdoklamlaga chakhum aduda amuk changlai. Gas mai thagali. Gas aduda sadu loli. Somda tumthin tumba hawalaktuna Raina bu kaurai. Raina nang butarabo. Laina taraduna chakhum adudagi khumlai. Au tare ai chakhum da laye. Lae. Raina tumthin gi manakta sangai. Raina na tumthin gi manakta sanglakpadadi tumthin di phamung aduda yam nungai na tumduna lairami. Raina ngak na hidai. Kaino haujikta engona kaukidaine aduga tumsinadana ga tawramine. Tamo yaraba khara ki haladi lao sa lonba loirabani ya haktu phajana brush takthoklamo ai sa laurukike. Raina wahi ado hairamlaga chakhum adom da amuk sangki. Tomthin gi khonjol da kaurakliba du atai kanasu nati imung sigi saywan bi aduni. Sayol bi asi mapangal yamna kali sayol taret on mangamba sayol bi amakangni. Raina na chakhum nu sanghibaga sayol bi nupi aduna tomthin da Mamit Khan yenglaga lady. Tanza aduda Raina makutta sa adu pairaga ka aduda samapani ure. Raina na sayol bi nupi adu makutta pairiba sa adu khangaudana lamai thakta takhi. Sayol bi nupi adu Raina da mamai phat laisilai. Raina di sayol bi nupi adu gi phibam murti adu da kibana makhong phawbu lepangamdabagi pangal yorakle. Raina kibana loirabanina mapu roiba tumthin bu kaurai. Tamo tu kanano mo laide mo isi sina tumlamba tumthin Raina na yamna kana kaurakpaduda mika phathulai. Raina na tamo kanano mo laide tu sida tumthina ha kaida kadomdano kana laige kanam to sulaibu udena. Raina na tamo tu silaye sida leptuna lairiba nupi si na udro. Tumthina kaino aisibo aibu manglo taibanglo gyan ka amta tadre me. Raina na tamo nang tasing udabra. Sayol bi nupi edu mi amagi sakpam da lairambani. Sayol bi nupi edu pikta piklaba kaksing ama onduna sakhi. Raina yamna ngak yengduna lai aduga amuk sukhalli mathanta. Kaino hauji aigi imang maktada nupi amagi sakpam adu lairamlaga kaksing olaga satkhrisibo. Aina khalibasi soidana sumgani. Hauzuki nupi edu soidana maki sayon bi oiramgani. Asumna ngahak wakhala makhali. Tomthinna makut sagaladuda tapna tharai. Raina khangpre khangi tomthinna hirai. Kaidoroge nangbo natte nangmu ngaudurabro kaisu laitaba yumsidabu kananuma laire kainaga nangsidi engona ki heliba kaiduro. Raina na tamo kadaidagi ki hanmano aina haisi asengmani. Haujukta nupi edu aigi mitmangmaktada leptuna lairamlini. Aina tamo kaubadagi nupi edu kaksing olaga sakre. Raina gi phagi manba wahe aduda tumthinno I tasengbadi Raina na haidibu wado asumma ngaktani. Sayon bimagi thawinsinna sayon bimagi saktamadu tumthindadi uhande. Raina khaknatana sayol bi nupi aduna tumthindadi uhandrabada tumthinna karamna thajagani. Punamak asumboirabasu tumthindadi kihan boina thokre. Raina na tamo sidi mi kihan manate hairaga haujukidu nang oidi ngasaina wan thakhrani. Tomthinna is aidi kai wan thaduiba. Yarese nangi wakhan oiramgani lao sak thongna pa tawrurasi ngasi deisu office khara ngana sattuini. Raina na hoi tamo anidu sakhumlomna sanglai. Raina sak thongli sak ada thongba loiraduna thiri. Tomthin magi kada dress setli dress loisiladuna sakhumlomda amuk sanglai. Makhoi anidu sak ada punna saminarami. Saba loiraduna Tomthin su office satnaba thuklai. Raina na mangoldagi tamo ngasi di khara ngana hanbirau ko ai itomda leibudu yamna kiyeba ko tamo. Tomthinna hoi phajana leiramuko salukhige. Tomthin wahai kharadu hairamlaga office ta sakhre. Raina yum adura thaba inkhang loisili. Mathanta leiringai tala aduda sayol binupi edu khoi amagi sayol onduna Raina ki manakung maya aduda ngarang ngangi. Raina na kadaidagi khoi nusina thabak nghaktanga tawusida ngarang hek ngangladana taningdabana loire. Raina na hairakliba wahai edu sayol binupi edu sawbana mai hokre. Khoi olamba sayol binupi edu khudagaduda hanu binupi ama olai.
Rainada mamit khana yengduna Raina gi mokhri adu meli Raina upai karisu leite makhong adu phring phring songli tanja adu tomthin office tagi halakladuna imung adu sanglai tomthin na sanglakpa aduda Raina na makhong kaw kaw raga leirambadudha tomthin pakhana Raina gi manakta sensilai Sayol binupi adu Raina gi thawai adu sangsilaga tomthin gi mamai duda kupa na tharai amuksu ilai tomthin thongjiladu tusili amuk sairai Raina karinu nang tawri bisibo si hayo ngasi nang na ingon tawri bisibo karino tomthin wahai du hairaga Raina gi mukuta pairai Raina gi thawai de sangduna laikrabi sayol binupi aduna asum hai kari aibu Raina ha noktum noksaningi kanagi Raina ai Raina masakhangde ai dinangi nasan nupi gumani karigino nakoina aibu asuk yamna awaba pibiriba hayo nakoina aingonda awaba piribese ai yamna waye aibu mafam sidagi amukta thadokpiyu maduna nasalagi apen bahaibudu oizage datumthin tomthin yamna ngakna haidai Raina karinu nang hairiba mayam dubo nangbu karamba matamda aina wahanba yawkhrabage sayol binupi aduna datumthin matam kuinadagi aina wana ngaijarakpa mikupto phanglani khanbada ai haifam khangdana nungai datumthin ai laijane nang aibu kawkhrabo datumthin aigi hakchang yawdraba thawaisi Raina gi hakchang da sangduna aigi awabu wari pumba tamlagi haiduna nafamda liribani datumthin tomthin laija haiba mingduda hana haukiba thawdo ama mikuptuda ningsinglai laijaga tomthinga pakhangla sa oingaida makhoi ani nungsinaramba misakni haukraba punsi wari khara ningsinglakli laijana da tomthin se saw mimi singjune tomthin sidi yam hauni he kadai dagino sarase laijana nang semlakliro yam hawe laijana aina semni na sasilo ado da tomthin nang sakhidu se ngasi humni tangai reko tumthina laija nang pukni wakal son thaganu ko aina satli bese training gine aina training loiraga tholak pada ekhoeni lohonga duini laija na adu datum thian aina singnari badi hayeng nang na ada sakhraga aibu kaw khidrana pukning se yamna sonthai tomthina laija kaigi dum na ingon hairino nang se aibu thajadro aina laidi phawdi nangbu punsi suppigi oina thadok loye laija na thajaye datum thian Salasira numisu taraka doire tomthina salasi tomthin hawkiba thawdok tu ningsinglai laija da asum hairei laija nang aibu nungsidrabo si hayo laija na datum thian nungsiye yam nungsiye adubu datum thian handak mapok simagi nang ai thungnau haina tamnamdrabasu mathang mapok tuda ai nangbu ngairamge ko datum thian aigi hakchang yawdraba thawaisina taibang mina khogi nanakta sum tinduna leibise ayamna wari matam kuinadagi nangbu uningmana nangtak narambadu ngasidi natum thinga piana wari sab phanguse ayamna pele natum thin aigi thawa yawdrab hakchang du sakhumdugi thongjiladuda phumduna leibani aigi hakchang gi mitamdo natum thin gi nakhutuna mai thabir oko nang aigi mitam adu he paibaga aigi thangdok kaya ma nangonda khangalakani natum thin aina ngasi nangonda hairibase nang sudana pangthokpirauko ai salage datum thin laija nahandagi phumjinduna thamjarakpa wahisingdo ngasidi haidoklamlabada harau amuksu kapna Raina gi hakchangdagi thoki Raina wakhal tarakladuna haidai tamo aibu kaidorage aidi tamo lakpasu khangautre nangdi khangleroi wakhal amada leiringaida lao famungda ningthijana pothajaru lao Raina na hoi koksi yamsi isa kakse loina thindopogumna sutawi ani dukara sanglai Raina do phamung adu ningthijana hifali tumtakre Raina do tumthin laijan hairambagi matuina sakhumadugi thongjiladu tawkhairi ure leibakna omduna leiriba mitamadu tumthina mitamadu paibaga masada hainadabagi sauningba kapningbugum sphaurai laija apopui mama aduga pukri amada phisuri yungawba lekai gi miyoi kharana mama macha ani duda karemnarai laijaga mama aduga yam sauna pukri adudagi mayumlomda karai mama aduna
Laiza, ngasidi ay nangwanda wafam amata haudoke. Laiza na, kay wafam no ima, hekta haibiyu. Mama aduna, ibema, khanba yaba khalabani imana, ima se ahan go isilapane, imana hinglingai sida nangbu luhong thokpiram lage, nangna mafam khangna lehawduna ima gisu apian bahaibudu oigadoribani. Laiza na, adubu ima, datum thin mahaktu nongmadi soiduna aibu thiba lakhigani aina su khalli ai phone sina yeram labadi maga aiga soidana maki pau phaunaram gadabani adubi ma ai ngai khigini ma nataba nupa amata ga ai luhongloi aibu warawi ganu ima mama aduna phare phare nangi wakhalna adu yauna lepkhrabadi matamagi khongsana miyoibigi punsi khongsatasu awa nungai kayama iroina duna sali asumna numit kharani haukraba numidangi matamni Laizagi yekna boydiba kunjo amadi boyai mokhoyani laizagi yumaduda lona thumna lai laiza phamungaduda ningai dana tumli laizagi mama adu phamungaduda phamli kunjo ko boyai ga adu makhong tapna tapna thangduna laizagi mama gi ka adu sanglai boyaina ka gi mai du muthalai laizagi mama adu gi masinadu melaga hatoklaga thamlami hatlaga thamnamlaba matung laizagi ka adumna amuk sanglai laiza nakhoktu na tumli boyaina laizagi masinadu phibuladuna namsili laiza thamoi nungdadi lauribani mayada phibuladuna namkhibanina makhon thokna lawba ngamdri boyai amadi kunja makhoi anina laizagi ikai khumnaba manghanbiraba matung hatoklaga sakhum aduda tawkhaiduna phumjinki phumjinba loiraba matung mafam adu hanagi matawgumna taiduna thamlami makhoi anidu senki numit ada hokre laizagi mamagi Hakchang Polang adu laikagi miyamna puloikre numit kharanigi matung kunjoga boyaiga su logi matungina sahi supajil lekhi thaudo asini laizagi punsida thoki ba wari tomthil makhon thokna kablai tumlamba raina adu taraduna tomthingi marakta sangsilai tawriba matawduda raina ngakpana khamthengi asum tawdana laizagi mitam adu puloikhi mathau mangam pangthok puloikre rainaga tumthinga adu ingna sikna pankhi laiza rairam lendagi yengduna momono I wari asi pathok sakhibada suki lanki yawrabasu miyamna ngakpigani amuk nungairaba horror story ma miyamgi puduna laksage miyam ngaibiramu